Merhabalar, Ev Arsız'dan Alper İşler. Bugün sizlere arkamda görmüş olduğunuz çok güzel lüks bir villanın tanıtımını yaptım. Doğası güzel, zemin katından deniz manzaralı, büyük havuza sahip, peyzajı çok güzel, 4+1 girişte odası olan güzel bir villa. Akıllı ev sisteminden tutun, merkezi süpürgesine, aynı zamanda şöminesine, yerden ısıtmasına kadar her şeyi ayrıntılı düşünülmüş ve çok güzel bir mimarisi olan bu arkamdaki villanın tanıtımını yaptık. Detaylı olarak sormak isterseniz beni bu numaradan arayabilir ya da YouTube'a çekmiş olduğumuz bu villamızın tanıtım videosunu seyredebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.